minn, hvað kom fyrir því? Nei, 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 ekki ekki koma, farðu frá, þetta gerist það. Stiltu, Lassi, ég losa þig. Fjökin! Ertu ómeiddur? Já, ég held það. Allt í fínu. Bíddu, hei, komdu! Hérna, taktu í! Flott þetta! Bara aðeins lengra, aðeins lengra. Svona, náðir. Hvað fengum við? Kenguru, feitan villigöld eða stærðar strák? Jóna, varst þú að grafa rétt eina ferðina? Hefðu kvikindi þeir alltaf að grafa íkornuna hérna. Nei, þetta er Gildra og þú ert veiðiþjófur. Gildra? Hvernig dettur þér annað eins í hug? Ég held þú sett bara lengi hérna niðri. Er svona nú, kallinn. Takk, Díana. Náum þér úr þessari eðlu grifju svo þú komist heim. Þetta er Gildrá. Þú ert við þjó. Þetta er farðin hana. Fyrst að drepa það. Ég skal að drepa þessa heimsku slepju. Ekki að. Hættu! Hættu þau farðið hana! Vel gert, Jóna. Hvað finnst þessa fjöður, strákur? Fékk hana gjöf? Ó, en huggulegt. Hver gaf þér hana? Það er leyndamál. Það er ekkert leyndamál. Sjáðu hér, ég er búinn að ná pabbanum. Og nú segir þú mér hvað mamman og eggin hennan eru. Nei! Jóna, urðan! Kemur með mér, strákur. Mamma, sæki lögverðina. Verðina? Ó, nei, hvað ger ég nú? Hvað ger ég nú? Bara ekki það, ekki lögverðina, nei. Aumingja drengurinn. Krókodílandir áttan. Bú-hú-hú-hú. Drífum okkur.